Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Waalaikumsalam. Kelas 12 IPS 2 disuruh tugas sekarang. Tugas apa? Ekonomi. Hah? Iya. Pulang apa balik, dah? Iya, Mas. Wah. Boleh minta tolong? Apa? Boleh ka tunjuki tugasnu? Belum ka selesai kodong. Deh, deh, tidak boleh. Usahaku. Sama ini. Usaha apa? Usaha untuk mendapatkan jawaban tanpa berpikir. Buat apa ya cari jawaban kalau ada mi jawabannya di depan mata? Mikir ko. Mikir ko. Ero-erono apa mau bilang deh. Pokoknya tidak mau aja kasih lihat ko. Oke, fine. Jaga-jaga diri di gerbangna. Jadi nuancam ka ini? Tidak, kuingatkan ki, siapa tahu natabrak motor di luar aja dilihat. Terima kasih, Pak Litikana. Kau juga memang perhatian sama saya. Terima kasih, Tikana. Ini selesai kamu tugasku. Makasih Allah apa yang telah Kau berikan kepadaku. Amin. Ini buku nah, terima kasih nah. Simpan di situ ya. Ini nah. Mau balik pergi? Di mana? Kota mi. Sholat. Sebentar dulu deh. Tidak ada lagi ini main. Masih kenapa juga? Pergi balik. Yoi. Mana ambil lagi? Apa? Mau ke mana? Masuk dalam. Sudah mau ambil air dulu? Sudah mi. Di mana? Sana. Di mana, Seppa? Di sana toh, samping ruang guru. Terus, terus, terus. Belok kiri ko. Belok kiri, terus, terus sampai Kota Buttu. Di situ mi keran airnya. Eh? Oh, itu? Nah. Terima kasih, Nak. Nah, masuk, Pak, nah. Kenapa ini? Sini jalan air. Eh. Ada deh. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Ujian dari Allah. Balik mana lagi? Ini mami apa? Bismillah. Allah. Tidak! Kau tidur ko pale. Weh, lagi tu bebenu, eh. Jatuh, te, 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 te. Rentasana. Weh. Bola tu bola. Dua lagi. Jam berapa sih? Jam 12 lewat. Sore. Apa itu sholatnya? Bang? Oke, baik. Baik. Action. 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 Tugas apa nubilang? Action. Action.